Птицефабрикаҕа Ытык Күөл 26 дробь 1 дробь 1 диэн аадырыска фирма баар эбит. Ол онно бу икки эдэр уолаттар элбэххэ ынаҕы уонна казаны ыыллар эбит. Онтон каза үүтэ атыыластым уонна суорат, сибиэһэй ыаммытынан ынах үүтэ атыыластым. Наһаа үчүгэйдик сразу таһаараннар ыан биэрдилэр. Казаларын соһон аҕалан ыытылар, ынахтарын эмиэ ыан биэрдилэр. Уонна бэйэлэрэ оҥорбут суораттарын биэрдилэр. Суораттарын суораттарынан күндүлээтилэр. Суораттарын амтана үчүгэй баҕайы. Олох ынах сааҕа саах амтана суох, ып-ыраас. Наһаа минньигэс. Барытын амсайан бараммын атыластым. Тоҕо диэтэргин ынах саах амтаннааҕын сөбүлээбэппин. Ол иһин. Наһаа үчүгэй. Аны манна кэлэммин дьэ үрүҥ ас атыылаһар эбиппин. Нэдиэлэҕэ биирдэ аһаатар. Сайын үтүөтүгэр сибиэһэй аһылыгынан ынах ыамытынан үүтүн иһиэххэ наада. Оҕолоргутугар ылан иһиҥ. Птицефабрика, Ытык Күөл микрорайон 26 дробь 1. Ровно туох анныгар баар. Мыраан анныгар баар. Тиийдэххитинэ ыам биэрэллэр. Миэхэ биир ынах кэлбитин ыам биэрдилэр, онто казаларын соһон таһараннар ыытылар. Абыраллаах үчүгэй сибиэһэй аһылык буоллаҕа дии. Оҕолоор, кефиргит наһаа да минньигэс эбит дии. Олох саамай үчүгэй диэн сөбүлээбитим диэн. Ынах сааҕын амтана суох, ону сөбүлээтим. Ыраас баҕайытык туттар эбит. Бу казаларын таһаараннар миэхэ билигин ыан биэрдилэр. Биэрбиттэрин көрөөрүҥ эрэ. Атаҕын туталлар эбит казаны. Казаны. Бу икки саастаах каза сыаната 17 тыһыынча. Аҕыйаҕа аһыыр үһү уонна били киниэхэ улахан хотон наадата суох диэтилэр. Турар биир миэстэҕэ. Биирдик прыгает как коза диэн хымыйа буолуо. Скромно биэсэргэ турар үһү, турар үһү. Сүр да сүр буолбат. Холобура кыра даҕаны учаастакка тутуохха сөп. Бу маннык үүтү күн аайы күҥҥэ иккитэ ыыллар эбит, маннык иккилии литрини. Элбэх баҕайы үүттээх эбит. Икки саастаах коза икки литрэ үүтү күҥҥэ иккитэ биэрэр. Холобура сайын атыылаһан баран дачаҕар тутан оҕолоргун аһаттаххына аһара үчүгэй дии. Уойта тыһыынчатын боруостуур. Аны уонна доруобуйаҕа туһата. Онон ити миэхэ коза кефирин биэрдилэр. Ол аҕатын амтаннаах эбит. Бу улахан баҕайы синньилээх уонна үүтэ хоп-хойуу бырылаччы кэлэр. Уонна тэбиэлэнэр, эдэр буолан тэбиэлэнэр диэтэ. Дьэ бу козеллар тураллар. Козеллар. Козеллары туспа туруортаабыттар. Туохха туһалаахтара диэбиппэр этин козлятина диэн эт баар да эбит дии. Этин эккэ тылыллар диэтэ. Этинэн халбаһыы туора оҥороллор диэтэ. Чернышевского Үөкүйэ утары маҕаһыыннаахтар эбит. Онно дьэннэр онно бэйэлэрэ туспа оборудованиелаах ити молочный кисломолочный оҥорор кыракый заводтаахтар эбит. Ол онно атыылыыллар диэтэ. Чернышевского Үөкүйэ утары бу манна кэлэҕит. Мыраан анныгар өссө биирдэ этиэм птицефабрика микрорайона куораттан кэлэн бараҥҥыт уҥа диэки мыраан аннынан бараҕыт. Олох мыраан бэйэтин аннынан. Итиннэ күөллэринэ күөл кытытынан буолбатах. Уонна түгэҕэр диэри тиийэҕит, онно тиийэн биир күөлгэ онно иҥнэн хаалаҕыт. Ол күөл кытыытыгар ити ферма турар. Биир бу ынах дьэ үүтэ туолан ыксаан ахан иһэр эмиэ ыытаары соҕотоҕун бэйэтин үөрүттэн арахсан бостонон ыарыы иһэр быһыылаах бостонон ыанаары иһэр быһыылаах олох гордо мин диэки хайыһан да көрбөтө куттаммыта игин буоллум даҕаны Бу мантан кэлэҥҥит ыаммытынан коза үүтүн, ынах үүтүн атыылаһыаххытын сөп. Өссө биирдэ хатылыыбын. Коза үүтэ литрэтэ 2 мөһөөк солкуобай, ынах үүтэ 1 мөһөөк. Онтон балтараа лиитэрэ суораттара балтараа сокуобай. Птицефабрика микрорайонугар.